Everyone, welcome back to the channel where you get a likkle everything Jamaican. I am Michelle, and with me, as usual, is my husband, Marzel, behind the camera, and the Trimel, our daughter, today, who is just making the journey with us. So today we are heading to see Mr. Mullins. We are gonna be doing some drop off and really to just check in on him to see how he's doing. All right, so please remember to like, to share, and to subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be updated. All right, let's take the journey. Okay, guys, so today we're visiting Mass, that was it, Mass Nevi. Okay, guys, so today we are able to bring some grocery items and a solar light to Mr. Mullins, and we are able to do so because of our donor, YJ, out of England. YJ, as usual, thank you so much. Big up yourself. A lot of respect goes out to you. Thank you so much for always donating and assisting, making it possible for us to do the work that we are doing. So, and thanks to everybody who has been reaching out to us. We do appreciate you, and we love you, and we pray that your store baskets will never be empty. All right, so I have to walk up now 'cause Marzel is not wasting no time. He's just going so fast. Him a look out. Yeah. So who did want yuh fi dead now, Papa? Mi seh, mi siddung yah so, mi seh, wait. I want somebody call mi. What happen? And a tell mi, I just say, man, Mommy deal with yuh bad. Hi, Mr. Mullins. Hello, Queenie. Good morning. If yuh buy Daddy, tek off Daddy face. Tek off mi face? Mm-hmm. Nuh tek Mommy face, yuh know, him tek Mommy face. Him tek Daddy face. How yuh do, Mr. Mullins? Queenie, mi deh yah. I'm here. Yes. Call yuh name daily. Yeah, man. Yeah, Yosie. What yuh saying? So how yuh doing today? So mi deh under di shade yah. Yuh under di shade, under here really cool too. Under di soursop tree yah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, look out. Eh? Then mi nuh haffi, I look if mi see yuh. Okay. I want, and somebody call mi, a tell mi one business. Oh, okay. Anytime mi see yuh, mi fi tell yuh. Okay. Okay. So, see, today we come visit you because we have a donor who wanted us to give you some groceries. Okay. And she also wanted us to buy a solar light for you. Okay, ma'am. Okay. Yes, so you know you can have your solar light up and running and light up the place. Okay, okay, ma'am. Yes, man. So her name is YJ. Okay. And she wanted us to bring these things to you. Okay. Yes. God be praised. Yes, man. Somebody still remember mi. Mm-hmm. Yeah, I know yuh one. All when yuh deh inna Santa Cruz, mi a call unu. What happen to yuh foot? Hmm? What happen to yuh foot? This. I want bump mi see this come out pon it. How long now? Well, from about week ago last. Bump? What time night? Yeah. When mi nah buss it. So yuh go to di clinic? Yeah. Yuh go to di clinic and show dem di foot? Dem seh mi nuh fi burst it. It can stay deh. Tell it burst itself. Yuh hit yuh foot somewhere? Seh if mi, eh? Yuh hit it somewhere? No, sir, mi have ankle slippers. And when day mi go down inna di banana deh, so mi go wear di slippers and mi feel when it a squeeze mi. Mm-hmm. And mi tek off it and it did squeeze up. Oh. Mi find it fest up. Mm-hmm, mm-hmm. But this foot don't hurt yuh though, it alright? No, sir. No, sir. Oh, okay. Wow. Yeah. Yuh nuh have sugar though? No, man. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Give thanks fi dat. Yeah. Oh, yeah, sister. Long life, happy duppy. Yes, happy yes. What? Happy duppy. Long life, happy what? Happy duppy. I have to listen to you carefully before mi agree with you. Long life, happy duppy. And di duppy nuh mek yuh happy. Di duppy mek yuh happy, yuh know. Mr. Mullins, yeah, say thank you to the donor. Yeah, man. Her name is YJ. God be praised. Tell her thank you. Thank you, thank you. Many much. Yes, she name YJ. YJ. Yes. If yuh send man tricycle, come gi mi now. What, what? Tricycle. What tricycle yuh want? A dat dem seh mi fi tell yuh nuh bout. Tricycle? Yeah. What yuh going to do with a tricycle now? No, man, di one weh use engine. One lady have one out deh so. Where yuh gonna put this, Marzo? Yuh want di light inside or outa door? Inside, man. Inside. Mi sister, him seh mi must go look credit. Oh, your credit run out? Run out. Oh, oh. Clean, clean. Oh, okay. Uh-oh. So yuh did call her? Yuh call her and a talk to her and di credit done? Yeah. Yuh find one good spot fi put it? Move yuh head, Tremel. Yuh can put di bag pon yuh back, Tremel. Short chain like a daddy. What dat drop? Di tape. Oopsie. Stand up now, nuh fall down, yuh know. Yuh had breakfast already? You eat breakfast already? No, I had breakfast fi finish mi dis. Yuh never have nothing? Just go along wid two biscuit. Oh, yuh just eat two biscuit? I seh yuh mek tea? Yeah, man. Oh, okay. So why, oh, yuh choose to do di biscuit or yuh never had anything else? No, sir, mi never had fi nothing else. Oh, okay. Oh. Can I get to see what you're doing up there? Yuh haffi actually go inna yuh house. There's no space for that. No, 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 but tell mi dat mi coulda beg somebody carry up one banana fi mi. Yuh nuh haffi worry yuhself bout dat, Mr. Mullins. That's okay. What? No, him a seh him did know we were coming, so dat him coulda get some a di leaf banana for us. But mi a tell him that's fine. Oh, everything good, man. When yuh have it near so, yuh know, nuh worry yuh head. No, throw it down at di old yard. Oh, okay. That's all right, Mr. Mullins. Di cord? No, I'm short. Oh, yuh short? Yuh want something taller? Oh, use di other chair now and see. Di one, yeah, it look little taller than dat bench yuh on. No, no, if it's strong. Yeah, something, yuh want seat pon it? Yeah, use any one a dem. Yuh can pop down one a dem. Somebody seh yuh can pop it down. Might have to tek it and lick it down. It's strong. Now, where mi go with like, oh, dem put dem outside? Yeah, but like anybody come on, yuh know, dem can sit down outside. Oh, okay, I get yuh now. Dat better, Marcel? Okay, good. Solid more and it. Something wrong with di different. Yeah, Mr. Mullins seh it's strong. You'd have to literally lick it down to mash it up. You'd have to tek it and lick it down. Mi seh, mi mind a read good. One something mi know seh mi mind a read good. Yuh mind a read good? What happen now? It is natural like a mi see yuh. Natural, believe mi. Yeah. It is coming like a seh, a look mi a look. Seh den how dis yah go? And when mi look, mi see yuh head over deh, a bend di curb deh so. Yuh just saying. True to God. Yuh sit down and look fi wi, man. True to God, a nuh definite yuh, yuh know. But yuh mind, yuh know when yuh mind dis coming pon something. I just say, yes. Why? Yuh see, a coming like when yuh get one overnight big one. Oh, Lord. Yeah. Can't see wah gwaan round deh, but anyways. Can't see nothing. Yuh fight mi, man. Tough like a iron. Yuh fight mi. Mi fight mi, mi go fi seh how him get pon di zinc top. Oh, okay. And dem stop it because it can't come down and seh nothing like di screw pan unless weh dem have, unless weh dem can get it. Marzel, wasp up there, yuh know, so be careful. Up here, sir? I see some wasp right here at the front. And, yeah, dem a hang out, so. Yeah, because mi a go, yuh know. Security dem. Wah yuh seh, Mister Mullins? Seh mi haffi go mek dem bwoy spray dem again fi mi. Oh, yuh did spray dem already? Yeah, man. And then come back. Dem nuh deh pon down a bottom. Anywhere mi deh. Oh. Wasp always deh. Oh. Follow yuh go everywhere yuh go. Anywhere mi deh. Anywhere mi go live. Anywhere mi go live, anywhere mi live, green bush deh deh. What yuh seh dem deh? Okay, sir. Right, yeah, man. Yes. See dem right at the, yes. Weh nest deh? Yeah? Weh nest deh? What yuh seh, Trent? Di nest deh right weh yuh look deh so. See one board, one piece a board weh dem put deh so. Yuh nuh have no spray? Yeah, man, see, di right weh yuh put deh so. No, no, no. Him get him phone calls. Hello. Hi, wah gwaan? Eh? Alright, alright, a yard deh so. But mi can't, a true mi can't happy go up deh. She down there? Yuh don't have a phone number for her? Him down a yard deh, him just pass gone down. Oh. Yeah, man, see yard deh side a mi deh. Mm-hmm, mi see it down where the blue drum is. Aye. Yannick him name. Yannick! Morning! Good morning. Yeah, man, look, I can let me please go on the roof, yeah. She nuh have no ladder. No, none. But di side deh, man. Probably have to go. Light a be deh so, but light nuh deh deh. Yeah. And di Dat a work it one way. Falling tea. What happen? Mi too far up? No, mi never want to run here so. But yeah, di sun come to this side? I want to go over this. 'Cause it also go over so, yuh know. Yes. And go pon di, yuh can't stand up pon it here. A true this here too heavy. Yuh know, di place nuh level, Marzel. No, man, a nuh dat mi mean. Mi seh a true di fridge heavy. Di old fridge, a true heavy. Otherwise, yuh woulda stand up pon it. Yeah, yeah. Good. Oh, a di gutter hold yuh. And a tek weh dem tek weh mi ladder, yuh know. Yuh did have one here? Yeah, man, when mi done a work pon di house, mi have mi ladder. Oh. Mister Mullins, somebody come to clean for yuh sometime? Yeah, man. Oh, who? Eh? Who come and clean for yuh? Mi niece. Oh, okay. And sometime one other lady come too. Okay. And when last dem come? Yeah? When last dem come? Saturday. Saturday gone? Yeah. What today, what? Tuesday? When dem come do? Yeah? When dem come and come do? Him come tidy house. Dat a far him come from. Okay. And di other one, yuh soon see one a come too. Oh. Di one weh fi call mi uncle. She nah leave mi out, although it nuh live yah. She nah lef mi out. So why yuh gone so far, Trem? Oh, okay. Yuh cut cane and yuh cut banana? Eh, yuh cut banana and yam. Yuh see, yuh sure yuh pick pon mi rice peas dem, man. Yuh have some peas over there? Peas. White rice peas. Oh, and rice peas. Anytime mi come in, mi a go mek unu get some. And mek yuh see di quality. Yeah. Dem again? Eh? Redhead. No? Redhead. A nuh redhead dat? Oh. So yuh went to church on Sunday? Yeah, man. Yeah, man. How yuh get out di road? Is di chair yuh use same way? Chair mi use go straight out a it. Mek dem seh, mi fi tell yuh, anytime mi see yuh again, yuh fi save 800 dem necklace and tip him. And mek di foot tan weh deh. Get yuh one a what? Yeah? Get yuh one a what, Mister Mullins? Di chair wid di wheel. Oh, a chair wid wheel. Wid di wheel weh yuh dis. So dat can run deh so? Yuh dis. How yuh a go go up deh so wid it? Den how dis yah go up deh? What? Di one weh mi have in deh so. Dat have wheel? Yeah, man. Eh? Yuh have four wheel pon it and it. Oh, yuh walk and push it? No, man, mi siddung inna it and. Oh, di wheelchair, but di one weh yuh a talk, maybe have di wheel dem smaller. Yeah, but dem seh it drive. Dem seh from yuh throw gas in deh. Oh. Gas yuh use or battery? Gas. Dem seh from yuh throw gas in deh. Yuh go hurt yuhself wid dat, mek yuh run weh a bush wid yuh, man. Who? Yuh think mi nuh skill deh? Eh, eh. Mi drive truck off a, up wid spot yuh dem live first. Dat was then. We a talk bout now. No. Gi mi one truck. Gi him one truck, Marcel. Gi mi one truck, but nuh gi mi. Mi go inna one a dem store deh go get one a Christiana. No, mi nuh want dem deh a Christiana. But dem one deh too big. Dem nuh deh. Mi want one like a di wheelchair deh weh mi siddung inna it and dis. Di woman seh when yuh, di lady tell mi up a funeral. Him seh when yuh get di key wid it, and when yuh come in, yuh just turn di key one way, and it set up. And when yuh a go, yuh up here out back. Yuh open out and yuh can tek it out a yuh house and yuh put it out here, so yuh turn on di key, yuh open up. Yeah. And yuh siddung deh. Yuh go a di angle. Which part yuh a go, yuh direct him. Direct him. Yeah. Yeah, forget what. Yuh see, oh, so yuh seh? Which part yuh pass round car deh so. And den mi and di wheelchair go ready Sunday. Yeah. Mi and him go back way from yah so. When mi go up inna level. And when mi go up inna level now, mi. Yeah. Like when rain fall, di place muddy. Ah, yeah. From right off deh so. Go a one place round deh so and. Alright, so see yuh light come on yah now, Mister Mullins. Yes, man. Praise di Lord. Yes, man. We a put it on auto, so yuh see it just come on. When di evening, in di evenings, it'll just come on and shut off. Okay, him shut off in di morning. Yeah, man. Okay, okay, okay. Okay, what a beauty. Yeah. Marcel can still show yuh to use di remote, though. Dat beauty, di bwoy police a get. Bwoy Mullins get something gift. Yeah. See funeral when mi go Sat Friday. See man pon di chair. You went to a funeral Friday? See man pon di chair deh. Oh, oh. Who was he? And a my cousin. Your cousin? Yeah. Oh, okay. And it, look pon it. If yuh see pon it, a bare family deh pon it. Mi soon look at it. Yeah. But dem never know mi. Dem never know yuh. But yuh know dem though? No, sir, mi never know dem, none a dem. Oh. And when mi see dem, dem know, mi see dem a circle mi and glad fi come know mi. Oh, okay. All one dem waan know mi, waan know mi, but a England. And him call one man and di man tell him seh mi dead long time. So di man thought you died? Eh? No, sir, in dis, no, dis something weh mi a go get now, him wi get it. Oh, oh, that's what I mean. No trouble dis. Yuh nuh know, eh? No touch it. Mi? Nuh touch. Don't press nothing pon it. Nuh touch. Put it a one place. It deh pon auto. So it come on by itself. Okay, okay, sir. And it go off a morning. It go off when it ready. Inna di morning. Okay, sir. Okay, so mi. So it's supposed So show him the on and off button, Marcel. It's supposed to get 8 hours. Just in case. This a one turn it on. That one a turn on it, that one a turn off it. Okay, come in like old time, old time TV. On and off. Yuh know, come in like old time TV. No. Where yuh a dig the button. Yuh know, get the man without to click the button. And yuh a get you, and mi a give yuh joke. All right, so Mr. Mullins, you have some groceries. So you have, you know, you have your eggs. God, mi, and you have biscuits and sardine and Mi think mi afraid, but nuh afraid, mek mi nuh carry the egg. Egg. Yuh nuh want no egg? Oh, you. How many egg? And your name Eggy? Look in there, so if yuh nuh sit down, empty tray. Oh. I tell mi nuh want no when mi have egg. So Marcella put up the egg for you. Eh? On the table? Yeah, man. Yeah, man, rest him pon the table there. Later mi cover it. Later mi cover him up. Yeah. Pon the chair. Yeah, man, put it pon the chair there, man. Yuh cool, man. Yuh cool. Yeah, so when you're ready, you can check it out. You have your rice, your flour, sugar, every little thing in there. Which bag is that? Oh, you want that? What you do with it? And to pick up mi egg, man. Oh, you say you want this bag round here with this solar lamp come out, huh? To cover your head. Mi head? Mi egg, man. What you say, head or egg? Egg. I want to pick up mi egg. Nobody nuh know definitely. Oh, you hide the egg, you nuh haffi hide it. Mi nah, I know definite hide, because mi know seh. Oh, you know it thing go. Oh, okay, okay. And anytime she come, if I bring two, mi haffi give him. Yes, okay. Or if you see mi want anything out a road. She help you out. Yeah, man, him ask mi, he ask mi first. If mi nuh want anything. Him buy and him carry come. Eh? Which is right. I'm a good little friend, man. Yes, man, you always talk about her for true. Yeah, man, a good little friend of mine, man. A town him come from. Yeah. But him family dem deh yah. Okay, okay. Nah less, man, him nah go out a road and nuh ask mi if mi want anything. That's very good, though. If him a go Christian, he ask mi. If him a go out yah so, he ask mi. Yes. Good fi yuh soon see the other one a come in too. But him live up a dump. Him live pon dump to town. The garbage heap there. The garbage heap. That tray there so. He soon bag up it. Yeah, bag up it. Yeah. Him a go bag up it and throw inna the car, inna the van when him come, man. All right, everyone. So we have completed our task. So we're just checking on Mr. Mullins, brought him the groceries and installed the solar light for him. And we just want to say again, thank you to YJ for your donation. Thank you for making it possible for Mr. Mullins. God bless. Yes. God bless unu. Yes, indeed. God keep and guide unu. Yes. Yeah. All right, guys. So once again, I'm gonna keep that man then be in a word, you know. Huh? Keep the man in a word when mi tell you about. Make mi ride out him, man. Oh. Oh, the chair. Tricycle. Yeah, aye. Oh, okay. Tricycle, mi a talk. Okay, okay. Yeah, man. All right. You talk about the little one with one little lever. They have an engine. One little something you push so. One little lever to make it drive. That him a tell mi about. Oh, okay. So you just hold the handle and direct him. Like you go up there. You know, so. Forgot put on license plate and something, man. License plate? Then road you go up on the. Mi nuh want to go up on the big road. Any road? Mi go pon this here. No, dem can't pass with mi pon this here road here. This here parish council road. Police come round here inna trouble. Police. Him have to take the one foot. Him take the next foot. Yeah. That all what him coulda take. Stop for trouble, Mr. Mullins. I no trouble. If you can't give joke, you know, you not set up. If you can't give joke, you take it, no trouble. Either you take it or leave it. Yeah. Either take it or leave it. Oh my God. Yeah. All right, guys, so. And then if you see mi reverse, I have to go up this so. You, uncle, the stone there, so mi want beat down. Anyhow, the mall come. 'Cause di road muddy right now. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. How yuh hear seh mi get him all and cement here? So, mi cool, man. Yeah. Just concrete it, pave it, go down. Aye. Aye. Mi can go a church easier, man. But mi can, yuh know, seh when yuh sit down here, yuh one. Yeah. Mi sit down. Lonely, nuh true? When mi find miself inna church weh mi meet up. Yuh know? It's enough people fi talk to. All right. When yuh come out. So yuh want di chair so yuh can go a church? Oh, Lord. I'd a kiss unu foot bottom. Lord have mercy. I'd a kiss unu foot bottom if mi see dat come inna yard yah. Well, yuh know how mi da gone? Di one wid di engine, I seh? Yeah, man. Yuh nuh know dem? Yuh know? Mi see some, but mi nuh know if a gas it use. Yes, man. Yuh know how mi see it too? You know who has one of those, I think? Kevin, but I don't know if it uses gas. Battery fi him use, it charge. Oh. Di boy, this here one here. All right, Mr. Mullins, our viewers and subscribers are watching and they heard you. So if they're in a position to assist, Yeah, man. They will no doubt reach out to us. Yeah, man. God bless. All right? God bless dem. All right, all right. And bless you too. Yes, thank you. Bless both of you. All right, Mr. Mullins, thank you so much. God bless you too. Yeah, man. God bless unu. God bless unu. Yeah, man. And unu name can, when unu name come out, when di duppy, all when di duppy deh. Yuh love talk bout duppy, Mr. Mullins. But I live near so much of dem. Then come look seh back a yuh. Mi nah go look. Mr. Mullins, when you ready, you know. Sometime dem just come out deh and gone too. Oh, Jesus. Sometime dem a come from so and dem gone so. When dem come from deh so, weh dem go? Dem gone so. Where? No, dem yard out deh so. No, maybe. It's a who yard this? Eh? Nuh fi dem yard. Nuh fi dem, dem double yard dem have. No, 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 two yard. A two dem have though. Oh boy. All right, guys. Thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love and bye-bye. Yeah, man. All right.